Cari kesempatan dalam kecelakaan. Apa? Kesempatan Dalam kecelakaan. dalam kecelakaan. Pegang saya di belakang, dat. Suruh tahan saya. Mau jatuh kita dulu. Dat di belakang. Biar. Serem ke bawah tau. Allah. La ilaha illallah. Langsung mati. Gila, ya Allah. Iya, Allah menentukan, tapi kita berhati-hati lah. Tapi pas bangun sakit tadi jatuhnya kan. Iyo, karena bisanya ke situ. Daripada mau tabuang. Oh, kita datang lagi ya. Hah? Ini apa? Ya. Betul. Jangan begitu deh, Teh. Teh mau. Mak, iya. Teh mau. Ini anunya. Mau. Misalnya ke sana dia punya trek. Kita lihat keluar, Mak. Mak. Kita orang lagi itu. Diambil jangan. Dan terbaru.